السلام عليكم خاوتي، اليوم حبيت نوري لكم la chaudière Saunier Duval. الحاجة الاولى اللي nécessaire لازم هذا le filtre à gaz و le filtre magnétique يجي في ال retour، protection تاع l'électricité، تركب le tuyau vidange، هذا le boucle de remplissage، هذا لهنا باش دير ت vidanger la ligne تاعك. هذا الماء البارد، هذا الماء البارد، هذا départ تاع les radiateurs، retour radiateur، وهذا eau sanitaire. اليوم حبيت، كاين واحد الحاجة بزاف ناس ما يعرفوهاش، اللي هي Saunier Duval فيها programme تاع remplissage تاع la purge soit eau sanitaire ولا les radiateurs، وفيها programme تاع remplissage et vidange. كيفاش ن activer و ال programme هذا؟ تبقى م appuyé على ال bouton هذا، كي تخرج هذه تبقى م appuyé على mode، م appuyé م appuyé م appuyé. هذا هو ال programme اللي عندنا. عندنا P1 P1 P4، باش P1 P4 باش ي contrôler لكم ال gaz brûlé اللي راه يخرج من الفوق، est-ce que راه عندكم bien ولا لا. لا، حنا واش نستعملو؟ نستعملو programme P5، P5 remplissage vidange. تفتح le bouchon تاع la purge اللي راهو جاي لداخل، ت activer ال programme، دير remplissage تاعك، تفتح le boucle de remplissage باش ت afficher لك تشوف شحال راهي la pression. ت appuyer les deux boutons، ت relâcher، يولي ي appuyer، يولي ي afficher ال programme plus la pression. تكمل تسكر، تروح ت activer programme P6 اللي هو la purge تاع les radiateurs. ت activer ال programme، تروح للرادياتور الكبيرة كامل للبعيده، اسمها الطرفانيه، تبدا ت purger منها وتجي جاي حتى توصل للاخرى، تقعد م appuyé على ال mode، يكتب لك end، تخرج منه كيما راكم تشوفوا هكذا، تخرج منه تعاود تولي لل menu principal. donc هكذا la chaudière راهي demander في l'eau تاع demander les radiateurs، هكذا la flamme راهي شاعله. عندها ثاني عفسه واحدة اخرى هو le code d'état. le code d'état هذا تلقاه chaque واحد كيفاش ت activer ه، تلقى الشرح تاعو في ال manuel d'utilisation تاعها. كيفاش ت activer ه؟ تقعد م appuyé على ال plus، تبقى م appuyé على ال plus، تكتب لك S4، تروح تشوف الكاتالوج يقول لك système تاعك راهو هايل. شوف ي afficher لك ال programme S4، la température تاع الماء و la pression، معناتها هكذا راهي مليح. كي دير l'eau sanitaire كيف كيف، تقعد م appuyé على ال plus، ت activer لك S12 normalement. المهم تشوف ال manuel d'utilisation تلقاهم مشروحين كاع واش معناتهم. تحب هكذا ت afficher la température تاع l'eau ولا ت appuyer هكذا ت afficher شحال la pression، باش ت configurer soit eau sanitaire. عندك هكذا، هكذا رانا لهنا نزيدو l'eau sanitaire ت configurer ه. عندك 50 mode éco، تفوت 51 degrés désactiver mode éco، ت confirmer ه. تزيد تروح ت sélectionner radiateur، تشوف la température شحال، par exemple ديروها 55، ت valider، ومن بعد بال bouton mode soit ت activer sanitaire soit radiateur soit les deux en même temps. كي تحبوا تخرجوا vacances ولا ماكش راح ت utiliser radiateur pendant 2 jours ولا 3 jours، فيها le mode hors service. هذا le mode hors service يخلي la chaudière تاعك تلحقها l'alimentation تاع l'électricité. واش دير؟ هي عندها un cycle تحسب، chaque ما تلحق le cycle واش دير؟ démarrer la pompe تاعك وتحرك لك la vanne 3 fois باش ما ت gripper اش la chaudière. وثان هذه يعني في بلادنا قليله عندها le système antigel، بالك في les pays اللي باردين بزاف لا هبطت la température تاع l'eau هبطت على 11. تولي تشعل هي ال brûleur، تسخن لك الماء اللي راهو في la tuyauterie تاعك باش ما يجمدش. وميرسي خاوتي، ولا حاجة واحدة اخرى سقسيوني، ان شاء الله نقدر نعاونكم. ميرسي صح.